Ég manni mitt alltaf eftir ég fyrst þegar ég kem, held að bara fyrsti dagur minn á blekksmiðinni eftir ég fekk þessa blessu nema stöðu, þessa auðveldu nema stöðu var Hvar vorum við þá? Kringlunni Já Og hérna, ég kem inn sko og svona pínu stressaði náttúrulega og hérna allir voða næs og erum til að voða hugguleg tónlist frammi og hérna og svo heyri ég eitthvað svona, svona smá meira svona suð og eitthvað svona smá læti út í einu hotninu sko talandi hérna að vinna með skrýtnum fólki sko kem ég inn og svona heils öllum allir voða næs lít svona inn í herbergil þín og þá setir þú sko eins og rækja sko að sko hamra einhverju svona það verður eitthvað dátir eða eitthvað ég lærið á einhverju stelpu, fyrsta flúrið hennar með einhverju death metal í gangi einninn í hálf lokuðu herbergi og ég man bara, ég labbað hennar framhjá og ég lít svona, ég sé bara næ bara svona aukkontakti við stelpuna og hún segir með augunum segir hún bara hjálp, ég vil ekki vera hérna þetta rosalega von og þú ert hérna bara alveg sko grafi núna í lærið á henni og ég sagði, ég helsa þessum bara seinna Ég hef lagast mjög mikið sko Já, heldur betur En já, en svo síðan var þetta herbergin alltaf hérna bækistöð mín þegar ég var ekki að flúra niður á bleksmiðu sko, hann alltaf lærði Já, já Þá varst það mynd svo miklu meira að gera þess að hörðu línur og þetta já, er svona dót Já, ég var að gera, ég var alveg ennþá að gera meira að því þá sko svo filteraði svolítið svona út með tímanum sko.